onye egento keregia chandire mwanya bantu noboshireria amangana abereka okwano kuruchinga kichiamaega abantu bashiriria na konkorora abantu bagakanire nga kero kene ntutageti amangana itagenda on ntutageti amangana itagenda online abantu bale kuligire ikendege okolekana batebanga ine mirimo ya saitani abantu tu aberiro goshirira igisimi na internet. It is very nendo kyo kumikorora enchira mwanya bantale by the way na mwanya bantatu rego chinga kiche tirekero gukwaniranga tigango tobege services online abantu igo bakorengera lingankiki lakini asechi chume chibere isato chialire na arorire chikanisa chinyinge chiairanire koroshia online platforms elinde wekera babwatani babo bono yenenga kito bwenete kwelingoria na koligereria ngakero kenda mangana naragucha yengencho asengencho nganyarebo yareta olito tanje tigosenkende kiabenjira buneyo twaya siereria litukere momo banije Jeremia iga arenge kona kubana abantu bagatebanga akamuntu akagado cyandire umuntu uyu tucyandire murushi iga mubwate kigima abantu abayisirayeli bakamubuguryo umuntu uri mubani unyesa ko Jeremia kero bamubuguryo bakagenda bakamurutege sima ime bagatebanga umuntu agadiga kwere Maria ekero bakorabo amangana ali Jeremia ali kona gukwana ebalimeka manako rworore ebicoge tomotwe ega chiga chaka gukwana mangana ali Jeremia ali gukwana elinde abantu bagaje gukumingobe nekene kyale mwanya bantu talipo igu litangania kerako tebulingana nakubwa mono mugushia gachiaga tebanga abantu bamomba chayani etokenga n'umuntu inoba tebye igo mukwanga lakini nyasaye nabwate injira gukora amangana aye abantu abange bayikererwe asenjira ye internet yashe chume ya etire nechikanisa chinyinge no chitabwate no energy platform cyachagire gotanga toro isiri website bansire koliga services bunecho ababwate online services bachigareirie bansire korose no ene studio space bono yogo chaka ko broadcast amangana aya kurwase chikanisa cyabo gochiase chinga cy'abantu amatuko indeed nkoerali lakini ningani boy gongote kangana kamo kwana korengera linga chinga kingo igachire internet yeno anera asiku kiagera chiduka no bonjori washiki ase bali batamanye teach state chinde buna bono tuko kwana buna bono California umuntu bono iba ogarogo soka umuntu sigari yago soko ne thermometer o pimo mutunga temperature nero ngateyo oganyora teyo umana kogote intabone ya itindorenga ningo amana waso uri yande ashande bachakire gotebanga goiko barokie kebandenge kene nega shigocha nega shigo ikoro kiri rubenge kene nogo kore inde bagotige kigana mbatageti abantu basialero bwerobo igono gotebanga sama tukare bwango iga buna to kwana ga internet chichuira chiabere congested abantu abange basoye kiro umuntu akona kuri online igoro narenge no monto yo moko ni computer ante betinga nonye na magaga alia arego tebanga timanyitie mangane computer igo bachete bakogora computer bakagenda bono na chibago tumeka inka igo chiere tekuru asesto asinginjo ya kichinga kechya onchoreri abago tebanga onye to kogenda enchira esenigere dynamic ogo onchoreri ni gokore dynamic enchira ndo onchoreri nkororo onye to onchoreri una chinga kechya anchiro onchoreri igo chigo cha chigo onchoreri chigotige gose chikwabuje bono egento nare ko tebangelingana ki abantu banyashaye we need to be vigilant amaliko gago tebanga mobaba ngaini bune ngiti kininga tabu kia Matayo lakini mobaba ororo buna liruma engiti ekero egorocho muntu ige kororare yamana kumanya ngumuntu nakarari yamanyana kieko mwataki oika mobaba ngaini bune ngiti muligere limuto mororenga onya ya chakiriga internet yabere congested wango ikabantu ababa kolega sia internet ngotiga barenga kolega asikia bariko genda bachiko ba contaminated bachikwambuguri bubulwe igono gatebanga on internet ya sarikire ngolindo goja ko yerosyo ndeteyo igono internet ye togo broadcast ngochirego oike eke wange tebenga bono yabere usidi mono yarosire ondeteyo ko yerosya ihiranesi kerike ngono eji sibi ya tigire kokora ondeteyo tagete ko genda obisi ache kokora mangana binaye mobro belioki obwate asengencho yobogima bwawe kero kunga family worship irananka kanansa ni amate yao kanansa ni family yao igoreke bungo tero gotera igera inumweka ekiagera egere ku family worship
mbuya gotegerera amang'ana buna online mbuya gotegerera chinsi chionsi buna amang'ana akurandiwa ekero chingaki chirororo lakini maambi buno kuboka marogoba buna bweira irari bagali ine na sokora family worship ikiagera ine reganga ya Nyasaye bono igonta gete gukurira na gukureya Nyasaye tuno bwanjani na bwanchire elinde totware chinga kiechi korosho bwamate ero kende garo nabantu mwamenyire gasi mono abantu bogotenga timbu atinga kibono Nyasaye okoire chinga kichugo sasima ikaransa n'abantu bawo sasime ne chinga kichiroishe bwamate bwawo na Nyasaye ntagete gutigera igantumira nasembeo asibali mutare kunyara wike kanisa gusandonshi tali obwoba bwagera abantu bake kanisa enelinga nandagete okwanira nkore abantu bane bachakire gotebanga abantu babo irimbali guchikanisa no na marandi tukuru gotogotenga abantu nigo baraboba bantu tibali aboba ngana ke batachire kanisa zencho yoboba ya eserikali yarariringa abantu baumerana guitania abantu iko n'abantu abonye bakumirana kino batware amabaga bayana n'amabaga mata distance bono igitabu gya Tito ye isateke bunge kemo igego tebanga bayigwira abagambi bayigwire n'abare asobogambi bayigwire the rulers and the authorities igona okotebanga naki okanchani ebibiye igego totebya tuyigwire serikali nere gotoe license to operate bune kanisa serikali nere tuanchirite no ne nyombeli to gusasi meroro serikali yatebringa singinji jo bulwaire kara bera ngonga torenga na kitogo county ere government policy at this time abantu bagorukwa abanyasa igo babwene tukwigwera lichiko lya serikali liria liko baene bakoro gusasi mokuya ekiagera igo yatebekanire nga Nyasaye wanchira abagambi ne serikali Nyasaye tanchire diteko bono kuigwera serikali no koiroka no kwaba kuigwera serikali no kogenda mamichire Nyasaye yaya kuigurenga Nyasaye ko babe ekero edikiri ya etetigwale Babylon omosombo Nyasaye Daniel akagende rumu ya irongo kora kikosa iko boete linda kaende rumu ya iko yarenge naro yayenga kogenda ale usaba butambe akagenda gusaba aragatatu asiritu iko abantu it is time muri turiti ekero esegi yarwanira umuntu abantu barenko bubagocha iko bakwira na bari turiti bateba ningana kibakora bachikugo atake umubisha abakristo tuwamenyire imirimo mono abakristo tuwairire chinga kimono okora yande it is time to retreat into our homes tunyaka batukwira lingana lyo monene na kulirandia na kalisoma tumanyenga ningi kebwenete gukora ase chinga kibunechi ikaransa buo tegerera ekyo monene akogotebya lingana lyo monene ndirianga ne chinga ki chokoro isi obwamate it is time for bonding antombale batana korana na bana babo antombale batana korana na bagaka baba banyina babo chi familia chiabo chinga kiechi ekero bwato ko abantu bakona gutaratara ira chinga kiechi ko bane familia yao na kubwamono kende keyo ora e familia yao tali besa tali yanga tali nibo era welinga na liomone roshi obwamata bwao ni familia yao na Nyasaye abantu chinga kiechi besa chirike antoito ni mai tengo na bale kitabu lakini let me tell you bono chile sango chibuto chiri isiale mai tuko wasomere Ezekiel wasomere Isaya chinga kichiri chibesa chibusiale kitabu ati value neye digere lia dora bono irengere naro che sinjireti ya chenjire abantu bono moko na guita kitabu diga kitabu ekiagara chibesa ngo chiboja chire none chiokora osinga chibo chire kiara tu toko genda kugura maguta akeire ekia agure rigori ekiagara no beke gali asita yogotana mono kiringe to kiagure rigori chibesa serikali ne chiwe small business enterprises ngoere chindege ngoere echi family chichi come less than 70,000 a year ngoe gubale na bali up to 100 ngoe igo chibesa tayo boko kubono ya ekiagara chibesa njiri gutwara value no serikali ya Kenya naro ya sogo 7.4 guchia se asinse ya Kenya linde nyara kwa gutumika igo ento ngeringa ekente kana tali chini gente kana tali chibesa bona ga the most important thing actually ne familia yao no go pare kinto ya koro bonding na kubegeria na kwegera lingana lya Nyasaye amo
onye kende kere okolinda mono nenkoro yao onye kende kere ochikoba accountable ochiasi nyasaye kuno mweboli na bana bao igo kamuranje. This is the time to talk about family worship. Toire chinga kikoba na bana baitu na bangina baitu na bagaka baitu na bamate baitu amo as a family ekiagera engakie yebono nererie gwika Joshua gotebanga nje ne nyumba yane twachorire komokorera omanene na koburirie nga bweti gasama mukoyo omanene kunango kwana gato komanyereria gosiniria na rio mwari gokwane kiara tingome gosita na yene ba gosita kabo tingome gosini ngumira na muntu ndebinga kale gacha matuko make tingoma nyanga ninge kegenderete nyasha weka nero yo maniti ayanki lakini akabaga kana nyorite kogoteria. Let it be digari beli bagali abene kima koira libaga to chayanga ngikere ono tiria ukwana ekiagara kurumbayaga njetindi kemanyi na ande kerokende amangana yangu kwana it will come to pass kiange kingencho ora harushibega kerushi irana osasimine familia yao na roshia obwamate bwao na nyashaye onenabe amonaye onenaba sisenyi nagendera koba aso kwegena marietane nori na butiri kurwa bagushikwa modeli.